Nigo abananchi anamuna abalimi baboligwe ko gwaterane byombe ao gose cooperative ili banyaka bakwagendereria asenjera ya mogose eyende aniga gocha magega ya maigelio ya balimi nabatugi becyombe cy'amabere ayo nyarite ko bakwagenderera ko rodokarerigwa ase county ya Nyamira munago tumwe gito Paul Cap Okara ando murubiriyo honyara ko bagokubaretamo abalimi ko basechiwadi chonsi mebunga ya North Mogirango abo banyariko bakonyora megili ne kibaranyariko bagotuga etugo kubwatia machiko yekiagirigacha nabego kwa niki konyora liga sali nyinge elia mabere. Tunasema pia the right soap na inafaa kwa mahali ambapo kuna hewa safi. Sawa sawa. Container yenye tunakamua inapaswa kukaa hivi. Na megili ora kunyariko bakonya bali mikwenekia konyora liga sali nyinge elia mabere. Asoko boli wakore uchasa bali mikweneki munango ibwatani barasa chi cooperative eliho kwenyorera anene oboito kurwase serikali nene tamangana ye president yane igantebe tiga nale tayari gotanyamira mutiyenyonde bonzo gotakeragas when we are ready oira ninde report mataimu abeire ready ndikeli rube muri request for December lakini keweka December munga shwenga mangana alitote bakere ward mobekereti moleta report next statement chaino tamataiji restored 100 million atulikerete kiato urwali asijidoni dawda nyasambi yamano ukwanekirike boigo Josephine Omano yurumunya kirogo oderi pod message ya Kenya igaho hagendere koba akohule serikali ya county kwaneki munango ere okoboko engane yiga asoko ligenjira baranyariko bakaraisia ase kirima likiraro isigwe bunenjira yamo yokogesa mabera yiga eliyo abalimi kwekonya ono natebirega abantu bamintu mulochi bunangerwete singuru singete cyaki cyebese alese nera ali affirmative action mwale wanja 2027 lilina machetie na ile lakini nkamochiga natangaswa 2027 nabasabira bakamura abanyina mura abana basamura igere lyo mungino yo gwate akiri yo kolete gasi yo gotokulika abana baino boyo nale koboli abarayi baito banyamira aba member of parliament baito bali bane azichi constituency yaitu tuachakira mangana ya yobolemi kere constituency nale kobasaba naine aba MP baito ekero mogo twara libagaligiya gosebese chinde komuranche chibeke asa mangana yobolemi na intwe munatwegera twarire chire go chiko implement amangana ya sichinka cheito chi cooperative cheito naende ogusaba gwaito nkorianga tonyore primary erinda abangina baito mbakubuka mambi banya gunganya chibarabara naende kero kende abaguri babura amabera yatera gakia seboniga tigango torabwatisia serikali yanene amone county government ito ya Nyamira tokonye oborimi bwaito bwa Nyamira inko reporteria egeta senekya wanchete kyagatembe kuruga igahe meyebunga ya North Mogirango county ya Nyamira inchego nguru kwa Paul Cap Okara.